góðan daginn eða kvöldið eða hvað svo sem í gangi hjá ykkur. Helgi Hrafn Gunnarsson heiti ég og þingmaður Pírata og þetta podcast Pírata og hjá mér sest Elín Ýr Arnar Hafdísardóttir sem oddviti Pírata í Hafnarfirði í komandi sveitarstjórnarkosningum. Komdu sæl Elín. Blessaðir. Blessaðir. Nú veit ég ekkit voðalega mikið pólitíkina í Hafnarfirði enda kem ég úr Reykjavík og bæði að sveitarstjórna sem þingmaður. Hvað er það í pólitíkinni í Hafnarfirði sem að þér finnst svona helst að megi byrja á talum? Ég myndi segja að það væri skólamálin. Ok. Segðu mér meira, ég veit ekki neitt sko. Það eru nokkur sjökurinn skólar í Hafnarfirði og hérna það er af einn nýr sem staðsettur í kirkju eins og og skólarnir eru sem sagt skiptir niður eftir hverfum bara algjörlega eftir landamærum skiptir niður eftir götum og hérna og einn af þeim er þetta tveir einn einkaríkin og annar einkaríkin að gagnfræðast í og síðan hinir og við sveitafélagins Hver helstu vandamálin sem að snúa að þessu? Helstu vandamálin snúa ekki aftur því að sko það mjög mismunandi má eiginlega segja gæði það eiginlega svona þjónustu gæði í skólanum sjálfum við nemendur Það bara ekki nógu gott eða? Já og til dæmis að það mætir ekki maður segja, þetta ekki fyrir öll börn það ekki aðgengi í skólanum fyrir öll börn það ekki aðgengi af þjónustunni eða kannski byggingunum skilur og hérna það bara Þeir vinna eftir kerfi sem dæmis heitir SMT, svona umbunarkerfi, sem búið umdilt í Hafnarfirði, við því sem það að rósa hegðum barna og hérna, en um leið þá líka láta þau börn sem ekki standa sinns vel, sem ná sér ekki í svo rósmiða. Rósmiða? Þau fór rósmiða. Það getur einstaklingur safna rósmiðum eða bekkur. Mér finnst þetta bara áhugaverð sem framtíð rósmiða og hérna ég hef ekki hefði með þetta aður og það eitt skóli í Hafnarfirði alveg ykkur skóli til dæmis þau eru með eiginlega vegg þar sem var reynda búið að taka niður því sem best veit það var safnað upp svona rósmiða listaverki og einhver eitt barn sem stóði sem mjög vel ég safnaði rósmiðum og þá var hérna sett upp á vegginn eða einhver einn bekkur tók sér saman og var, tók það vel þátt í sér hóskerfi það var sett upp á vegginn síðan eða svona raunir svona ákveðin skila hátíð þar sem að allur skólinn kemur saman og hampar þeim sem að stóði fyrir svo vel þetta kerfi í öllum grunnskólum Hafnarfjarðar nema grunnskóla barnaskóla í Hellsefninar Er það gott kerfi? Er það varhugavert? Mín persónulega skoðun að það ekki. Ekki gott? Mér finnst ekki gott. Ok. Út af því að forsendunar fyrir rósmiðum eru ekki skiljanlegar börnunum. Þetta börn öllu grunnskóla stigi og þau sjá náttúrulega bara, það alls konar ástæð fyrir því af hverju barn vinnur sér ekki inn rósmiða. En það kannski ekki hort nægilega vel á það þannig öll börnin skilji forsendunar. Segjum til dæmis barn sem með hegðunavandamál vegna þess að það einfaldlega ekki verið að mæta í. Já. Það til dæmis á einhverju rófi, það þólar ekki áreitið, skipulagi hendur því ekki, það ómikil hraði, bekkurinn of stór, barnaþættir sem vekur upp neikvæða hegðun. Já, ég held að ég hefði aldrei fengið hrósmiða ef þetta hefði verið líðið þegar ég var í skóla. Sko. Nei. Alltaf ekki grunnskóla. Ég hefði ekki unnið mér enn heldur. Og ég get eiginlega tekið þessum dæmi ég finn alltaf fyrir í gegnum grunnskólan sem heyrnarskert barn sem átti að horfa á bakið og kennaranum í 10 ár síðan snýri kennarinn sem við og sagði jæja Elín og hvað segir þú það? Ég veit ekki ég alltaf þorði aldrei að segja ég heyrði ekki hvað þau sagði þér Nei. Og þetta endur spegla sig í svo mörgum börnum að þau eru þannig fyrir að mann bekk stöðumat í skólum allstaðar. Það í framkomi í bekknum, það hvernig þú hegðir þér, fór hósmiða, það hversu vel læra heima og síðan ferði í próf. Mitt. Þannig að stöðumat alltaf til staðar sem að
dregur ekkert endilega fram hæfileika barnana heldur einfaldlega hversu vel það registrera námsefnið og kennslu aðferðina sem skólarna mísa til þeirra þannig að þegar kemur hérna hrósmiðum þá getur barn einfaldlega tekið sér til og segir bara að börn getur verið mjög sjálfstæð ákveðin ákveð það bara ekki sér til þegar aldrei að vinna mér hrósmiðum en mér finnst þessi skóli ekki gera neitt fyrir mig af hverju ætti ég að vinna mér einhvern hrósmiða þetta var umræðinni um daginn í hérna það basically hér virkar SMT út af því að loksins eftir mörg ár og ég segi það mín persónulega skoðun er loksins er verið að taka þetta til umræði þetta hendur ekki öllum börnum Er þetta eitthvað sem að er mikið til umræðu í pólitíkinni í Hafnarfirði eins og er? Því miður, ekki nóg okay. og eiginlega kemst komast skólamálin að mínu mati bara mjög lítið þau komast lítið að Hversin er það? Það er næstu hægt að kenna fótbolta það. Ok, það mikir sens fyrir mér eða það er það að kenna fótbolta með eitthvað það bara mikir að sjálfgræða sens fyrir mér sko. Akkurat, já það er hægt að kenna fótbolta eða íþróttir í Hafnarfirði í þetta starfseminum það mörguleiti Hvernig þá? Það eru tvö íþróttafélög sem eru hvað stærst í Hafnarfirði þannig að það er FH og hins vegar Haukar og það er mjög haft fyrst að vera annarkvort ok ok, allt í lega ég heyri stundum í Reykjavík að fólk segist vera káringar eða valsmenn eitthvað svona Já. Ég svona læt bara svolítið eins og það hafi ekki verið sagt neitt ég reyni það svona útiloka allt svona alla svona pólitík sjálfur sko Já, það er ekki eins einfalt í Hafnarfirði ok Þannig hvað, skiptist það upp á milli hvað, stjórnmálaflokka eða milli Já, það er svo að segja sögunar Ok að það getur verið mjög mikið stjórnmála hvað getur sagt með verkfæri En hvernig kemur þetta pólitík við? Ég meina, ég skil alveg að fólk hafi svona skrítin áhugumál, ég á fullt að skrítin áhugumálum fótbolti þykist venjulegt áhugumál en gott að vera, en hvernig kemur þetta pólitíkinu við? Góð spurning meðal annars vegna þess að hvert einasta kjörtímabil þá getur þú reynt til dæmis bara gegn fundagerðir Hafnarfjörðar og þú sérð umræðu knatthús í bara mjög stóru hlutfallega fundagerði snýst það hvar eitthvað eigi að vera hýst eða eitthvað tímlíkt já, hvort að eigi að vera FH sem fáið knatthús eða hvort að eigi að vera Haukar sem fáið knatthús Okay. fór á það meira inni fekk þetta fengu Haukar nógu mikið fjármagn í síðustu kjörtímabili og ef þá það eigum það ekki skilið eins mikið núna eða þannig umræðan og þá að hitt félagið að fá það okay. svona hoppar þetta svolítið svona milli ok þarf það ekki bara ég spyr bara sem að eitthvað sem að veit ekki mjög mikið þetta eða ég þarf að máli yfir höfuð ég meina er þetta ekki eitthvað sem að þarf að ákveða einhvern veginn eða hvað að ég meina að skilur yeah. ég velti bara fyrir mér ef þetta er pólitískt þrætu epli þá hljóta við einhverja skipta skoðanir eitthvað sem ég að gera veist, eitthvað valkostur A, B, J, C eða D eða hvað eina ég meina varla er þetta þannig að þau séu bara að rífast hvort liðið sé betra þau hljóta að vera einhver ákvarðanir sem fólk er að taka eða að þræta hvað ákvarðanir er hvað ákvarðanir er þetta sem að fólk er þá að kýta hvora að fá knatthúsið er það svo stóra málið ok og já ok það er áhugavert en afskaplega leiðinlegt mál finnst mér bara svona sem atvinnu pólitíku sko Ert þú með ykkur hugmynd það? Hvernig sé þetta komast áfram út úr því máli? Fyrst þetta er svona pólitísk mál. Fyrst þetta er alltaf þrætu epli bæjaráðs og er bara sveitastjórnar hverju sinni kjörtímabíl eftir kjörtímabíl
að hérna, þá er spurning um hvort að einhverju aðrir eigi einfaldlega að taka ákvörðunina. Aðrir eins og? Eins og til dæmis íbúar. Eins og íbúar, já. Já. Róttæk hugmynd. Þú ert að tala beint líðræði sem sé. Já, það mjög róttækt. Ok. Það mjög að sens fyrir mér allavega. Já, ég ekki. Allavega, mér finnst, það sem finnst ekki alveg mjög að sens, svona, eins og ég skilið á þér, uh-huh. er að bæjar fulltrúar séu að rífast það hvort að þetta verið ykkur einu húsi eða öðru húsi eða hjá einu liði eða öðru liði. Þetta virkar eins og eitthvað sem að sóar tíma í pólitík eins og ég þekki hana, sko. Já, ef við stegar tekur þetta svona saman að, hérna, að bæjar fulltrúar séu málpípur tveggja íþróttafélaga umfram annað í sveitafélaginu. Mjög stæðminskriðið, svo mér ekki sagt. Já, það er, ég myndi vilja að áherslan færi annað, að það er að hætta afgreiða þetta einfarlega og taka þetta til íbúðana. Og þá einbytta sér aftur til dæmis að skólamálum. Já, það væri mjög góð byrjun. Já, mér finnst það ívið áhugaverðara málum, mér finnst mér persónulega sko, mm-hmm. kemur alltaf bara á Reykjavík og veit ekki neitt, eins og frektur orðið, En við ætlum að taka okkur smá pásu hérna og fara yfir í önnur funheit málefni Hafnarfjarðarbæjar eftir smá stund. Já, velkomin aftur. Við erum hérna í podcasti Pírata, ég heiti Helgi Hrafn Gunnarsson og er þingmaður Pírata og er hérna með Elínu Ír Arnar Hafdísardóttur sem að, dóttir, hvað maður segir á íslensku svo sem, allavega, hún er oddviti Pírata í Hafnarfirði í komandi sveitastjórnarkosningum. Við vorum að ræða hérna skólamál og þetta einkennilega, mér finnst það einkennilegt, þetta einkennilega hérna fótboltamál sem að mm-hmm. sem er þarna að þvælast fyrir pólitíkinni við skildri. Annars þú vorst að segja mig frá var varðandi þetta hverfi þarna sem er einhvern veginn ekki hægt að byggja og er ekki búið að vera í tíu mm-hmm. ár. Segðu mig meira frá því. Skarslíðar hverfi. Já. Þetta er sem sagt nýjasta hverfið í Hafnarfirði. Þó ekki nýtt þar sem að þetta er 10 ára gamal hverfi með engum húsum. Ok. Það hljómar illa, svona í fljótubræði. Það hljómar frekar illa. Heri, hvað er að við byrja? Þetta er hverfi sem var skipulagt hérna í Skarslíð. Þá mér að segja kosið með þarna. Valið þetta hugmyndasamkeppni eða eitthvað. En allavega annað það endaði í Skarslíð. Út af því að þótti ekki nú fínt að það héti vellir líka. Það, hérna, það er hún að segja. En yfir þetta hverfi liggja háspennulínur sem kallast í dag Hamraneslínur. Ok. Og enda í álfinu. Í Straumsvík. Já. Einmitt. Og þessar línur er ástæðan fyrir því að þarna er heil hverfi 10 ára gamalt með engum húsum. Og er þetta þá bara, hvað, götur? Það eru götur og ljósastaurar og jú, það er verið að byggja núna eitt hús, fyrsta húsi í hverfinu. Okay. Og hvað kemur til? Hvernig gerir þetta? Það er löngsa, en hérna, ég skal reyna að taka þetta saman þannig að, já. Byrjum bara fyrir 10 árum með það. Sko, já, segjum til dæmis fyrir 10 árum síðan, það ákveða bæjar á þá, eða skipulags, já, þá að hérna að það er þess að lagður jarðstrengur með fram helstu íbúðagötum mm-hmm. og en það geti alveg verið háspennu línu sig ykkur megin við og það væri bara orkaðina sem myndi virka bara fyrir bara bæinn mm-hmm. og hérna og þannig væri hægt að byggja lóðir var sagt þá með þær upplýsingar sem voru teknað þá síðan núna var gefið út framkvæmdaleyfi hjá Hafnarfjarðarbæ það sem átti að leifa það sem heitir Líklafellslína þetta hljómar alveg veist, þetta er helvítið skraðak en hérna og þessar línur þetta var kert Náttúruverndarfélag Suðvesturlands ekki kvóta með samt að nafnin það var sirka bártani okay. og raunavinir kerðu þetta til úrskurðarnefndar
náttúru, ja, þetta er stóluðum eins og er. En hérna, þá komi ljós, nýðustan úr því var að framkvæmdreifa felt vegna þess að í stuttumáli bæjaráði tók ekki upplýsta ákvörðun. Mm-hmm. Mjög, mjög dýrmæt mistök, því ég vil kalla þetta algjört mistök. Ok, og sem þetta hófuð fóru það út í þetta verkefni að reisa þarna þetta hverfi, eða kallar maður ekki það, hverfi? Hverfi, já, já. Sem sagt, ég nú ánþess að vita hvað þyrfti að gera til þess, eða hvort það væri hægt yfir höfuð? Jú, nei, það var í rauninni, skulu segja mér það, það kemur kjörtímabil að það tekin ein ákvörðin. Og hérna, sem kemur annað kjörtímabil og það tekin önnur ákvörðin sem vinnur gegn fyrri ákvörðinni sem hefði alveg geta orðið til þess að hverfi hefði geta byggst upp. Með þau upplýsingar mjög lesi mér til, það var ekkert sem gat stoppað þessum sagt fyrra planið. Nei. En seinna planið var sem sagt það að línurnar yrðu að geta borið það mögulega selja það að leigja orku til þess annara starfsemi, til dæmis eða vera strömsvíkur álverið verið stækkað eða... Já. Eða ykkur önnur starfsemi þannig í nágrinninu? Já. Ok. Ok, þannig sem sé það ákveðið að byggja þetta hverfið þarna og síðan seinna ákveðið í raun að geta búist við því að einhver iðnaður verði, svona orkufrekur iðnaður verði þarna nálægt. Mm-hmm. Og þetta tvennt sem að passa ekki alveg saman einhvern veginn. Nei, ég myndi ekki segja það. Þetta ekki sérlega fallega bæjarmynd í mínum höfum allavega. Nei, ok. En að hvað leiti snýst þá deilan, ef svo er, um það bara hvort að eigi að vera meiri iðnaður þarna eða ekki? Er það eitthvað stór faktor í þessari umræðu? Hvort að já, vegna þess að hérna, það stoppar það að það sé hægt að færa þessi línu sem liggja yfir hverfið. Mm-hmm. Það er ef við myndum, ef það væri ákveðið að bara fara ekki til þess í það að stækka álverið og vera ekki þarna með meiri orkufrekan iðnað, það væri þetta þá ekkert mál, væri það hægt að setja þetta bara í jörð og... Já, já, okay. Þá væri, en það er eitthvað líka alveg hægt fyrir, fyrir utan það, minna væri hægt að... Það er alveg hægt að bæta við, við svona jarðstreng þótt að krefjast einhverja framkvæmda, skilur við. Mm-hmm. En hérna, en mér finnst fáránlegt að það sé búið að taka 10 ár. Já, að það er ekki íbúið eftirspurn, lóð eftirspurn er ekki búið að minka síðan þá. Húsnæðisþörfin hefur ekkert orðið neitt sattari. Þannig að hérna, þannig að þenni er bara tóm. Hverfi sem að er búið að leggja heilmikinn pening í og er líka búið að lofa pening í það. Nú. Með því að, sem ég sagt, eða rauninni, já, hlutakverfinni var það að þeir eru byggjur skóli mm-hmm. sem þurfti að gera til þess að bæði sína þessi hverfi, mm-hmm. nýjaskar slíða hverfinu og taka við nemendum úr vallakverfinu þar sem að raunvallaskóli í hverfinu er löngusprungin. Í dag eru 100 nemendur farnir úr Hraunvallaskóla í Skarðshlíðaskóla sem í kirkjunu á svæðinu. Það verið að byggja, sem sagt, nýja Skarðshlíðaskólan. Mm-hmm. Og þennan skóla, nýja, sem mikil þarf fyrir, átti að borga með sölu lóðana. En mitt? Í hverfinu sem ekki hægt að byggja út af því að það alltaf verið að þræta hvernig og hvar á að greiða þessa línur. Það er þetta svona, hérna, hvað mann segja? Svona ákveðin dómin og áhrif raflínunar hindra það að útkljá þetta hverfi mm-hmm. og selja lóðunar mm-hmm. og það hindra að selja lóðunar hindra það að byggja hana skóla eða allavega fjármagna bygging þessa skóla mm-hmm. Þetta mjög áhugavert Já. Já, ótrúlegt Ég þykist alltaf að hafa svona lítinn áhuga á sveitarstjórnarmálum sjálfurinn, finnst þetta actually pínu áhugavert Já, þetta bara kveikið er Pínu póns, já, já En hérna, já, þetta er áhugavert En minna, koma, hérna, hafa komið fram einhverja lausnir á þessu eða einhverja svona hvernig er umræðan í kringum þetta í Hafnarfirði núna í pólitíkinni? Sko, umræðan er basically svo að með meðal annars núverandi bæjarstjórn bara er það eru læti Það eru læti. Okay. Það er þarf ekkert að hennar skafa utan því og hérna Akkurat það dokumentera það sko. En það sem ég ætlaði að segja var sko, ástæðan fyrir því að það búið úrskurðu mynda að segja, það basically búið að segja við bæjaráð ef við bæjarstjórnina mm-hmm. þið unnuð ekki vinnuna ykkar mm-hmm. það bara liggur fyrir já,
Okay. Það búið bara, það skjálfest og allt að bara segja við þau unnið ekki vinnun ykkur en þau vilja kenna landsneti til dæmis eða einhverju öðru, viðst, þau taka ekki ábyrðana, þau taka ekki ábyrð á því þú ert að standi að Hafnarfjarðarbær hafi ekki tekið upplýsta ákvörðun, hafi ekki kynnt sér allar lausnir, mm-hmm. skoðuðu ekki allar möguleika því fyrirfram útilokuðu möguleikana til þess að á sama tíma tefla sinni fjárfestingu sem var það sölulóðana til fjármagnaskólana mm-hmm. þetta bara einhver svona póker sem þar sem að þau veit ég eitthvað bara fór illa með höndinu sína Já, ok Það eitt af þessum stóru vandamálum hérna, sem að ég tek eftir í pólitík allavega á þinginu það akkurat það að fólk viðkynir ekki mistök og ekki til í eitthvað að læra þeim sko Já, já, einmitt En hvernig er það ríkjand, er það þau sem eru núna í hérna í bæjarstjórn sem að stóða að þessar ákvörðinu sínum tíma? Þá fyrir tíu árum síðan eða það var planinu að fyrir eftir hvernig að spila sko Ég skil, ok. En minna, hvað er maður fer út fyrir spurninguna hverjum það segja að kenna? Segjum sem svo bara, ok, það var bara eitthvað fólk sem að gerði eitthvað þannig og það var ekki nógu gott og hérna stöndum við með þetta furðulega vandamál. Mm-hmm. að þessar raflínur stóriði spurningar hindri byggingu þessar skóla hverfisins, já maður ekki vanur að hugsa svona sko, mm-hmm. maður sér yfirleitt ekki svona tóma reyti á korti nema bara já, nema einmitt í einhverjum leikjum sko, en mm-hmm. hérna hvað er til ráða hvað er það sem að myndi einhvern veginn íta þessu máli áfram, er hægt að hætta við að byggja hana, er það raun hægt Já, ég held að ég kom inn okkur róttöku hugmynd okay. það var skotni niður sko. Okay. og ég bara pæli því að það vantar lóðir það vantar húsnaði fyrir fólk Já. Og bara tökum sjálfbæra byggð á þetta sko. Sjálfbæra byggð? Sjálfbæra byggð Segðu mig mér Já, en það bara önnur hugmynd sko. Oh. En það bara að finna lausnina virðist orðin það fáránleg að maður farin að geta skotið fram svona fáralegu hugmynd til að benda fólki á Já, ég skil Þetta orðið það fáralegu umræða að niðurstaðan sem maður er augljós Aha. það bara vinnin ykkar að maður farin að segja við þau bara, já ok, bara byggjum höndnarkúfið hana með ljósastöður að þau var ljóslegir alls saman Já, ég veit Fáranlega er nú ekki fáranlegt í samanburði við raunveruleikan sem blasir við svo, mm-hmm. svo veit ég segja Þetta mjög áhugavert Herðu, ég held að við komumst ekki lengra með þetta núna, mm-hmm. bara að þakka kærlega fyrir spjallið, mjög gaman að fræðast meira sveitarstjórnarmál, sérstaklega þegar maður telur sér ekki að hafa neitt náhuga á því, segir fyrir sjálfa mig, Já. Og kannski gerum þetta aftur síðar. Það er í gaman. Takk fyrir. Takk fyrir.